Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bála, bála, sab to. Aijja 22 tarík, 23 tarík golot deri. Aijja hodún hotá hoilam, hoilam onoráre. Aijja 22 tarík, 7 mac, 2024. Onoráre Rohingya NCR ottú foila cúrur mazé awaz aiyér né, hoi aiccó, zará live ot asó, tóile ot faiyum. Incáallah. Koume kiccú ham goríbo goríbo, mocwara diyat, hotá diyat, fúnat koumoré héndilla hoi hoi táikki, cis hín koume nogoríle oinno koume gorí féli. Yáni ki, Mog koume gorí féli. Nizor koumottí ikká daf nai, daf óiye dé azadir uzu. Daf hoçé? Freedomor uzu. Hamor uzu no. Bekuf óiye dé ki, yíanor mazé bekuf honnúa, tuñí ham goillé ba freedom óiba dé, cis yían tuáñr bútore nai, tuñí ar zonor uottí free óito soódde, tuñí ham goróinna noó dé yían mukammol. Tuñí ham goróinna noó, decór hóbor soódde, hoó ham gorédde ítara ki goré, en hoi soódde. Worna tuñí kiccú ham goittá. Eddúr dúre ki gorí fariyó? En hoódde óile rotor hamani loiyóre, rotor hamani nozir ham gorí faittá. 100 hamot din tí 20 tiya hamot gólai faittá. Tuñí ham goróinna noó dé, étolla tuáñr dase hóbor sal dó bekar. Ódde. Bar bar ekkán cisor mocwara di, illa ekkán cis goró. Thailandor mazé asé, Thailandor mazé Justice for Mema hoódde uggúa kúliyóre, furan kodi ókkole gura Borma koumolla ham gorér, en hoór, gura decólla ham gorér, en hoór, lekin, ére koumot asé furan ziyólor kodi ókkolor bout koum beci. Thailandor mazé. Toh, Thailandor mazé ehón ítara gorédde hín tui cíki óile kissú gorí faittó. Tará gorédde hín tui óile cíki óre kissú gorí faittó. Lekin nogoré. Ke hoóidde bar bar? Justice for Mema hoódde íba gura koumtiyólla ham gorédde. Allah. Ken dukko bazilam diya. Lagai, kintu. Ala, sudir huwai. Doroza ekkán kúli, kúli. Fúno niki tuáñra? Ói no. Ekkana doroza kúli kúli táke, doroza kúli kúli táke. Hoto firi fare. Matá háraf zage. Aijjar hóborot fúniso, kiccú intu fúniyóre tuáñra, dase dilore, fator goijjó na. Ar ag no goijjé, oinno koum gorí félere, tuáñrar koumor uore, tuáñrar faátor uore, hondilla, hondilla bonnai ókkol gore, Borma koume, Mog koume, Borma koume, Mog koume, aijja BBC ttu zana de, bout deri ór. Tuáñrare sar fara gori gori hoidde de, tuáñra hínor decor azadi sór hamla goródde yián, etolla buli ere, dase hami boni no aidde. Mane, aijja saiya ki hoór. လေ့လာစောင့်ကြည့်သူတွေရဲ့ ပြောကြားချက်အရ သိရပါတယ်ရှင်။ Fúno. ရခိုင်ပြည်နယ် ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မှာ ခမီလူမျိုး စစ်ရှောင် ခုနစ်ယောက်ရဲ့ အလောင်းတွေကို တွေ့ရှိခဲ့ရတယ်လို့ အာရက္ခတပ်တော် AA ဘက်က သတင်းထုတ်ပြန်ပါတယ်။ အဲဒီစစ်ရှောင်တွေကို စစ်ကောင်စီ သင်တန်းပေးထားတဲ့ လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့က သတ်ဖြတ်သွားတာဖြစ်တယ်လို့ AA ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ Murung, Arkanot mazé Murung, háñt zon, ancto zon ani Murung. Murung de asé, bonduk dóijje de maincé mari félaiye, bonduk dóijje de maincé mari félaiye. Arkanot Teddo e hoódde aiccé badama koli tara hoódde. Tara nam diye Arakan teddo. Koumi hoi no fare, iti itara gail der, iti itara gail der, iti itara gail der. Moge uti doro gori fisóttu mariyóre hoilla cíkar. Tait gori feledde. Intu hoiyo no fare. Ki hoódde? E battir gille tui ki goródde? Aijja ek bolot honnú hoó zaniya? Ek bolote gucci uddare gail der. Tottú dui zodi no táke, ar bamma guná kengori maf óibo? Ar guná kengori maf óibo? Ar kando minor uore zodi tui gail no dos, ar guná kengori maf óibo? Tui gail dótte, alhamdulillah, ó Allah. Koume zodi gail dótte óile, ekkán guná maf óile, mui guná no goríbolla beci kucíc gorór. Zodi se, Allah, ite buzi dite, ita hal sa asé. Toi itar hotá ki no fúne de, yar te gucci ói fol ói giyé de ba. Gine arsar hotá ka fúner, fattir gillar hotá ka fúner, uitar hotá ka fúner, itar hotá ka fúner, ho. Toi itar hotá ka ki no fúner, hoi ite hotá no fúne, no fúne, ha, ya fúne na sai, hoi re, ita akere gaillan diya cúru goijje de. Buijjó na? Boro gori de. Laf añáttu. Añí hoilam de age, añí dui dhoilla gorí ore fuiza hamai, uggúa sóab kamai, tui nomaz dua foródde, tui nomaz dua foródde, ere zodi sidda zodi kissú doódde, híntu kissú hol diyóre hamai. Añár gín fúnile tottú biyaram óibo, tui añáre gail dibi, tottú tor amol kobul óiya, Allar dorbarot házana foóñiccé de híntu loi felaiyum. Ar añár gín saiyós, añí thiañ sára saiyó no di fúni giyóre. Thiañ di soódde, híntu kissú hamaiyóre zefot bóri felaiyum, híntu kissú hamaiyóre jonnotor thikot loi felaiyum. Añí hol di mari di. Ete no, teknoloji diyóre mari di. Ó no buzós, bó no buzós. Eé? Alifor mim hondilla no sinós, héçe uore aiyóre maincóre gail dos. Koumore en ten, en ten, en ten. Gom ói zagói. Gom óite thiañ no lage. Hóraf óibar cót nica háite thiañ lage. Ala kulli hal. Baki ehón Murur fañs zon ne 10 zon asé, mane háñt zonor mora Arkan Army hoódde Mog bage aiccé badama ókkole de asé, lof faiyé, bosi lof mazé. Hóde sai kounsiyé training diyé de bóle, military training diyé de bóle, Murung inore, toi ítara maredde lof faiyé en hoó. Añárar koume yián no lekí no failló de ki, sai kounsiyé training douk, militaryr foti zouk, militaryr foti añçouk, militaryr ikká no za. Zodi se e bagir ikká no za, dóile mari fela de yián koume aijjó no zane, lekíyo no farer. Koumottú leká forer ki, militaryr ikká zouk de no zouk, e bagir ikká no za, dóile ítara mari fela de yián sobut Arkanor zobinor mazé. Ya baza de de hóde yare, ara de Rohingyar ara, Nobi Hosén sábor, Rohingyar bera, ó furan ar sur, Rohingyar, da, ARSA, Rohingyar tebro. Ine tini zone miliyóre bóle maijje de, Murung háñt zon inore, toi mora lof faiyé. Toi ítara aró ki hoór, mora lof faiyé, mora híinor ma bafe dui tin din, sair din man górot dóiya keén hoitó hoitó giyé de héçe, da asé, toi hoiyé de Mog bagire bisar diyé de. Training diyé de manúic abar górot táiye niki? Duniyare ar bar bar eman tamasha no nei. Tuáñra lekí no zano, tuáñratte akole no dóredde, tuáñra Borma hotá no zano de no zano, Borma fonno no zano. Buijjó né? Toh fúno aró, aró kissú fúni aró baade hotá loi. မောင်တောမြို့နယ်ဘက်မှာလည်း တိုက်ပွဲတွေကြောင့် ပိတ်မိနေတဲ့ အရပ်သားတွေကို ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်မှုတွေ ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်။ ဒီအကြောင်း Mondur mazé yó lorai zoriya bon ói táikke de zin manúic ókkol asé, íinoré yó marer, dórer, haçer, hone bonduk dóijje de manúic ókkole, íin hone sai kaunsil loiyóre, bong óiyoré, ham gorédde, Rohingya ókkol, no Bangali ókkol, er fóti no gorér, sai council loi boniyóre hoóde ham gorédde, ítara hoóde gorédde, 2012 tó, 2017 tó, Hindu hodún loi duk faila de, Hindu ine yá jabbar gobader. Mondur mazé bóle en gorédde yián, decót ókkole hoór en gorér, mani Hindu ye hoór. သတ်ဖြတ်မှုတွေ ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်။ ဒီအကြောင်း ကိုမိုးမြင့်က ပြောပြပေးမှာပါ။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းက ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်အတွင်း တိုက်ပွဲတွေကြောင့် ထွက်ပြေးစစ်ရှောင်နေကြရတဲ့ ခမီလူမျိုး ခုနစ်ဦးတို့ဟာ စစ်ကောင်စီ လက်နက်တပ်ဆင်ပေးထားတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တွေရဲ့ သတ်ဖြတ်ခြင်းခံလိုက်ရတယ်လို့ အာရက္ခတပ်တော် AA ဘက်က ဇူလိုင် 21 ရက်နေ့မှာ ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ သတ်ဖြတ်ခံ 21 tarík, Murung háñtzonore military ye training diyé de, hé Murung háñtzonore. Hé Murung háñtzonore military ye training diyé de ín Musolman ókkolor porda lana gaya ókkol zin asé, íne mari félaiye buli hoiyóre, e bagiye ítarar page or mazé leikké. Ín uzu uzu hoiyé de, bara hotá boro hoiyé. သူတွေဟာ ဘူးသီးတောင်မြို့ ရပ်ကွက် 4 မှာရှိတဲ့ ကန္တာရီဘုန်းတော်ကြီးကျောင်း ကယ်ဆယ်ရေးစခန်းမှာ ခိုလှုံနေကြသူတွေဖြစ်ပြီး Busidongot lake or mazé, fungir mazé dhaki táikke, mani asóle de héndilla Hindu ókkolor, héndilla Murungor fuain ókkol. Ítarar maa baf, mele kóm mazé de asé, de asé giya loiye, asóre loiye. Toh, ín July 21 taríke hoiyé de gotó hailla, buijjó de. July 21 taríke. Toh, June or 15 taríke Busidong yián loi félaiye mane kede anu bade koume no leké de, tara leké de. June or 15 taríke, ar asé Busidong fura diye hari mari, lagi singuri félaiye hoiyé de mane, hono ne, hé abbar Musolmanor cóor de tai no pare, mok tai paribo. Koum ókkole yián lekí no faror. Toi ítara aijja tuáñre bazai di, lekí félaiye cici ana. ကန္တာရီဘုန်းတော်ကြီးကျောင်း ကယ်ဆယ်ရေးစခန်းမှာ ခိုလှုံနေကြသူတွေဖြစ်ပြီး ပြီးခဲ့တဲ့ 18 ရက်နေ့ မနက်ပိုင်းမှာ လှေကျိုးသွားကြရာကနေ ခုနစ်ဦးစလုံး ပြန်ရောက်မလာဘဲ ပျောက်ဆုံးနေခဲ့ကြတာလို့ သိရပါတယ်။ 24 နာရီအကြာ ဒီနေအိမ်တွေကို ပြန်မရောက်လာတာကြောင့် 21 ရက်နေ့မှာ ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ သတ်ဖြတ်ခံရသူတွေဟာ ဘူးသီးတောင်မြို့ ရပ်ကွက် 4 မှာရှိတဲ့ ကန္တာရီဘုန်းတော်ကြီးကျောင်း ကယ်ဆယ်ရေးစခန်းမှာ ခိုလှုံနေကြသူတွေဖြစ်ပြီး ပြီးခဲ့တဲ့ 18 ရက်နေ့ မနက်ပိုင်းမှာ လှေကျိုးသွားကြရာကနေ ခုနစ်ဦးစလုံး ပြန်ရောက်မလာဘဲ ပျောက်ဆုံးနေခဲ့ကြတာလို့ သိရပါတယ်။ 18 taríke tuwai no fadde, 18 taríke ítarare tuwai no fadde yián, ítarar 24 နာရီအကြာ ဒီနေအိမ်တွေကို ပြန်မရောက်လာတာကြောင့် မိသားစုတွေဘက်က AA ဆီမှာ သွားရောက်တိုင်ကြားခဲ့တဲ့အတွက် 24 gónta, 48 gónta ói zargói de, fíri górot no aiyér, hétolla ítarar maa bafe zaiyóre, e bagire zaiyóre hoiyé goi. တွေနဲ့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့တွေ လိုက်လံရှာဖွေကြတာ သူတို့ရဲ့ ရုပ်အလောင်းတွေကို တွေ့ရှိခဲ့တာလို့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ရေးသားထားပါတယ်။ Mani, bagire, bagi ókkolottu alot asé de, boru de, dada, ara solo, bagi, era, bagi tu asé, hoto dóilla ar cis ókkol asé, tuwailo de, ítara lum córu ókkol zaiyóre de asé, security ókkol zaiyóre tuwar mazé, manúic ínore faiye mora. Keén hotá de honni, fora misá de yián, tor moiccá felo na. Giya iye, e bagi lekédde BBC re no óibo, hoile no óibo, e bagi lekédde tuáñrare hoóidde endilla, uggúa page bano, uggúa page bano, tiya foicá hóssa gorí, page ibár mazé, ibá ói, ibá no, en hoiyóre justify goró. En goríyóre goróbella, eilla system óibolla, eilla ekkán bano, en yián barbar hoóidde aijja. Bosór hásar gai no goró de, maincé goró deri. Forje lekké de ite sukari roiye, kiya? Ehón zodi añí goríle añár hotá hona ene no solibó ni, fore zaiyóre ítara girós ói zaibo ni ba. Manúic diya salak. Ossó zodi añí goríle, añí muúntu usong goríyóre, fiçóttu mastor asé de, umuk tomuk legói yáte giyé táibo de, ítara zodi ítara kontrol gorí felaile more neelai dile, bicí bicí, bicí de asé cóñço dil ola, foran cóñço ola koum. Aró ki hóbor fúniso? ကြရာမှာ သူတို့ရဲ့ ရုပ်အလောင်းတွေကို တွေ့ရှိခဲ့ကြတာလို့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ရေးသားထားပါတယ်။ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်ထဲက လက်ပံရှည်ခေါ် မော်နီခိုကျေးရွာအနီးမှာ လက်ပြန်ကြိုးချည်ပြီး သေနတ်ဒဏ်ရာတွေနဲ့ သေဆုံးနေတဲ့ Moniko Céruwa hoódde Busidongot yían honnán hoói no fari, héçe de asé, át theng báñga, bonduk loi, bondukor bam loi bari mari, tari mari, héngoriyóre, tarare de asé zulum goríyóre maijjé de yían dóra foijjé. ဦးလှထွန်း၊ ဦးကျော်လှနဲ့ ဦးမောင်ထွန်းတို့ သုံးဦးရဲ့ ရုပ်အလောင်းတွေကို ဇူလိုင်လ 19 ရက်နေ့မှာ ရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့ကြပြီး ဇူလိုင် 20 ရက်နေ့မှာတော့ ဓားဒဏ်ရာတွေနဲ့ သေဆုံးနေတဲ့ ဦးအောင်ကြီး၊ ဦးမောင်မောင်၊ ဦးထွန်းနိုင်ဦးနဲ့ ဦးကြာ 19 tarikká tinzon faiyé, ítarare de asé bondukor bam tam loi faijjé, 18 tarikká tinzon faiyé, ítarare bondukor bam tam loi mari tari mari félaiye, ínor daira ókkol faiyé. 19 tarikká tin sairjon faiyé de hínore de asé dol haçi siriyóre maijjé. In e bagittú leikké de. ထွန်းဦးတို့ ရုပ်အလောင်းတွေကို အဲ့ဒီကျေးရွာအနီးမှာပဲ ထပ်မံတွေ့ရှိခဲ့တာလို့ ဆိုပါတယ်။ ဒါ့အပြင် တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေပြီး စစ်ကောင်စီထိန်းချုပ်ထားတဲ့ မောင်တောမြို့မှာလည်း ဟိန္ဒူဘာသာဝင်တွေနဲ့ ရခိုင်လူမျိုးတွေကို စစ်ကောင်စီနဲ့ ပူးပေါင်းနေကြတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့တွေက အုပ်စုဖွဲ့ဖမ်းဆီးတာ သတ်ဖြတ်တာတွေ ပြုလုပ်နေတယ်လို့ မြို့ခံတွေက ပြောပါတယ်။ ဒီအခြေအနေတွေနဲ့ပတ်သက် Narizera hoóde uggúa senel asé, híbar mazé yó leikké de yá. Mondhúr mazé yó berai furai táikke de manúic hínore, Hindu ókkolore, de asé dóriyóre, Musolmanor lana khai goijjé de afú ókkole, sai kounsiyé training dedde, militariye training diyé de héndilla afú ókkole, de asé zaiyóre, Hindu ókkolore marer goi, dórer goi. Yían kiyólla ikká gorí hoódde, uçe Hindustanor mazé hodún Hindu asé de, hínore fool gorí dibolla, eilla ikká gorí leké deriya. Toi tuáñra gúmzo fet bóriyóre, cúndor gorí gúmzo, beçi fuain loi solo, ec goró, foicá táile yó goró, no táile yó goró. ပတ်သက်လို့ မောင်တောမြို့က ဟိန္ဒူဘာသာဝင် တစ်ဦး ပြောပြချက်ကို သူ့ရဲ့ လုံခြုံရေးအရ BBC က အသံအစားထိုး ဖတ်ပြထားပါတယ်။ ရွာတိုင်းမှာ ဟိန္ဒူအိမ်တွေဝင်ပြီး သတ်နေတာပါ။ မွတ်စလင် လက်နက်ကိုင်တွေ ဖြစ်ပါတယ်။ စစ်ကောင်စီ ခေါ်ထားတဲ့ မွတ်စလင်တွေပေါ့။ 2017 ခုနှစ်က ဟိုဘက်ကမ်းကို ထွက်ပြေးသွားတဲ့ မွတ်စလင်တွေပါ။ သူတို့ 10 ယောက် အယောက် 20 လောက် စုပြီးတော့ အခုလို လာပြီး သတ်နေတာပါ။ သေတာ ငါး ယောက်လောက် ရှိပြီ။ နောက်ထပ်လည်း ဆွဲခေါ်သွားတဲ့သူတွေ အများကြီး ရှိသေးတယ်။ အစအန မရသေးဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဟိန္ဒူတွေက ဘယ်မှာမှ မနေရဲတော့တဲ့ အခြေအနေ ဖြစ်နေပြီဗျ။ အခုလ 15 ရက်နေ့က အောင် Íba Hinduya, Hinduya zone hoódde, ကျွန်တော်တို့ ဟိန္ဒူတွေ တစ်ကမ္ဘာမှာမနေရဘူး ဖြစ်နေပြီဗျ။ E hoódde, íba uggúa Hindu. Íte hoódde, farat góliyóre, Hindu ókkolore dóriyóre loi zargói. Fañs zon de asé farar bútore mari félaiye. Ín honnúa manúic en hoódde óile 2017 mazé Hóba Khéngot mazé giyói de, Bangalot mazé dái ói de manúic ókkol aiyóre. Kintu militarit góliyóre, militariye, militari training diyóre, bonduk tonduk loiyóre aiyóre de farar bútore añára farat góli Hindu ókkolore dóri fañs zon mari, aró de asé beci manúic dóri loi giyói de asé en hoódde, tuáñra gúmzo. Thaime thaime fusár goijjó Nur bái dec keéne. Thaime thaime fusár goijjó Nur bái dec keéne. Toi añí juab diyum. Ham gorér ítara. Tuáñra kintu tuáñra goró na hoiyum de. ကျေးရွာအတွင်း ဝင်ရောက်လာခဲ့ကြတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေဟာ ရွာသား နှစ်ဦးကို လက်လုပ်ဗုံးနဲ့ ပစ်သတ်ခဲ့သလို အဲ့ဒီနေ့ နေ့လယ်ပိုင်းမှာပဲ နောက်တစ်ယောက်ကို သေနတ်နဲ့ ပစ်သတ်လိုက်တယ်လို့ ဒေသခံက ပြောပါတယ်။ Eçé aró hoódde, faijja ókkolore, faijja, farat góli, Hindu dui zonore bou mariyóre maijjé, manúic dui zonore ar zonore guli mariyóre maijjé. 10 ရက်နေ့မှာတော့ မြို့ထဲက ဆေးရုံရှေ့မှာ လူတစ်ယောက်ကိုလည်း သေနတ်နဲ့ ပစ်သတ်လိုက်ပြီး အခုလို သတ်ဖြတ်ခံရသူ အနည်းဆုံး ငါးဦးအထိ ရှိလာနေပြီဖြစ်တယ်။ Hospitalor muúntu ekzonore guli mariyóre maijjé, 10 zonor uore óiye. Moijjé de fañs zonor uore óiye, aró 10 zon lóti dheera faiyé, e hotá. ဆိုပါတယ်။ မွတ်စလင်အများစုရှိတဲ့ မောင်တောမြို့ပေါ်မှာ ဟိန္ဒူဘာသာဝင်က 3000 ဝန်းကျင်က နေထိုင်ကြပြီး အဲ့ဒီလူတွေဟာ တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေလို့ ရပ်ကွက်သုံး စာသင်ကျောင်းမှာ ခိုလှုံနေကြရပြီး ကျေးရွာတွေမှာ နေအိမ်တွေ စောင့်ဆိုင်းပြီး ကျန်ရစ်ခဲ့သူတွေ အဓိက သတ်ဖြတ်နေ Musolman beci táke de Mondhúr mazé. Musolman beci táke de Mondhúr mazé, Hindu ókkol 3000 anit táke. Rekua Toungot mazé, eskulor mazé dhaki raikké de Hindu ókkol hínore, asóre loiye de Hindu ókkol hínore de asé, sairó de hottí nuksan gorér. Zaibar zaga yó nai, táibar zaga yó nai. နေရတာလို့ ပြောပါတယ်။ မွတ်စလင်တွေကို စစ်ကောင်စီက လက်နက်တပ်ဆင်ပေးလိုက်ပြီး နောက်ပိုင်းမှာ အခုလို ပြည်သူတွေအပေါ် အကြမ်းဖက်မှု ဖြစ်စဉ်တွေ ဆက်တိုက် ဖြစ်ပွားလာနေပြီး ကျူးလွန်သူတွေကို ထိုက်သင့်တဲ့ တုံ့ပြန်မှုမျိုး လုပ်သွားမယ်လို့ AA ဘက်က ပြောဆိုထားပါတယ်။ Toi, Musolman ókkolore sai kounsiyet asé. Musolman ókkolore sai kounsiyet asé. Giya diyé, mani akkuare di raikké, dhaki dhakiyóre. Toi étella decóitta ókkolore bicí duk der. Toi añára de asé e torfótti ítarare bicí sáza diyum, añára de asé tarare giya didde. Húciyari cóngkit didde, húciyari hóbor didde, tarare bicí sáza diyum en hoór. ဒီအခြေအနေတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ ရခိုင်ဒေသခံတစ်ဦးက အခုလိုထောက်ပြပါတယ်။ Yíanor uore boddiyóre Mog buzore ki hoór fúniso. ဆက်တိုက် ဒီဘင်္ဂလီတွေနဲ့ဖြစ်ခဲ့တဲ့ ပဋိပက္ခမှာ တိုင်းရင်းသားတွေကို ကာကွယ်ဖို့အတွက်လို့ သုံးနှုန်းခဲ့တယ်။ အခုအချိန်က အဲ့ဒီမျိုးတုံးသတ်ခံရပါတယ်ဆိုတဲ့ ဘင်္ဂလီတွေနဲ့ သူတို့ကို မျိုးတုံးသုတ်သင်တဲ့ စစ်ကောင်စီက ပူးပေါင်းပြီးတော့ ရခိုင်မျိုးနွယ်စုတွေကို ပြန်ပြီးတော့ ဒုက္ခပေးတယ်ဆိုတာဟာ စစ်ကောင်စီအနေနဲ့ ဘယ်လောက်ထိ တာဝန်ကြီးသလဲဆိုတာ သူအာဏာလောဘတက်နေတဲ့အတွက် Mani Musolman ókkole de asé 2017 mazé koumore, Mog koumore maredde, Borma koumore maredde, dec kári loi feladde, tolla ítarare mari dóriyóre loraiyé. Aziya koum hínore sai kounsiyet bukot loiyóre Mog tyrants ókkolore de asé, decóitta tyrants ókkolore endilla gorí duk dedde, íte sai kounsi hoódde, ítara hoódde anare hondilla lalsi goríyóre faida ofan gorí, héilla sistemor uore taráttu faida ofan gorí, ítarare estemal gorí raikké de. Ín hondilla hóraf manúic sai kounsi hoódde ibá. အနေနဲ့ ဘယ်လောက်ထိ တာဝန်ရှိသလဲဆိုတာ သူအာဏာလောဘတက်နေတဲ့အတွက် သတိပြုမိမယ်တော့ မထင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကမ္ဘာကြီးကတော့ ဒါကို လုံးဝသေချာပေါက် ဂရုစိုက်စောင့်ကြည့်နေမှာ သေချာပါတယ်။ မောင်တောနဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်တွေမှာ တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်လာခဲ့တဲ့ ကာလတွေအတွင်း စစ်ကောင်စီဟာ ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်တွေဖြစ်တဲ့ ARSA, RSO, ARA နဲ့ စစ်သင်တန်းပေးထားတဲ့ ထောင်နဲ့ချီတဲ့ မွတ်စလင်တွေနဲ့အတူ ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေရဲ့ ပြောဆိုချက်တွေအရ သိရပါတယ်။ အခုလို သတ်ဖြတ်ခံနေရတဲ့အတွက် တိုက်ပွဲတွေအတွင်း ပိတ်မိနေတဲ့ မောင်တောမြို့ခံတွေက စိုးရိမ်နေကြရသလို ရှေ့ဆက် ဒီပြဿနာတွေက ကြီးထွားလာနိုင်တာကြောင့် သူတို့အသက်အိုးအိမ် လုံခြုံမှုအတွက် အကာအကွယ်ပေးကြဖို့လည်း ဟိန္ဒူတွေဘက်က တောင်းဆိုမှုတွေလည်း ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ။ Hindu ókkole modot maiggé. Decóitta ókkole giya diyé, decóitta Hindu ókkole de asé beci perecanir sáte modot maiggé. Mondu Busidongor mazé beci de asé Hindu ókkolor uore zara zottorani ór duk far. Ítarar uore militariye training di sóoli raikké de. Bangali ókkole ítarar Hindu ókkolore beci zalar, hétolla añárare tuáñra basailo, en hoiyóre de asé Hindu ókkole giya diyé. Ó, zodi se faro, hotá iín saf saf hoilam de eriya. Zodi se faro, kucíc goríyore uggúa sistem banai fare ni saiyó. Inor uldha lekíbolla. Dil becíte dhoóñr goríyore goríbolla héndilla kessú te nái. Zodi se faro dóile. Yián agottí háwa diyé de. Lekin beci mara foribó, beci mora foribó, beci kucíc gora foribó hoódde cis yián. Toi Hindu ókkole, Mog ókkole hoór duniyai hoóde engori gúm zari giyé, añáráre engori nuksan gorédde en hoór. Yiánor motolob ítara eilla gorí ar moris foijjé fán gorí lekédde híinor motolob ítara se koctho dukfot asé, hétolla perecanit asé. Koum to añára eçe asé de híin acá no gorí. Ki acá no gorí de, Allah basailé bason, uorna ar honó rasta nái. Toi besara ókkol hána fina loi beci mosibot. Toi zará fucá hori asé híin eçe Abu Zail fori giyé. Abu Talebor de asé, agor hándan fori giyé. Toi ítara ti goribor foti tákat táibo, sodda, sodka hairat, ítara uitarare héndilla oddó no de. Héndilla oddó dito razi nái. Uaccá mori zaigói falla ek goloc gorom faní diyé na, héndilla oddó no de. Te héndilla keça dhac hodún gorib. Híinot dáke, tuangor híinot dáke roiyé, te uitará hái no fari moi zargói. Uitará kela gas uddá no far. Te héndilla ottór mazé Tuáñra perecanir sáte kucíc mucíc goríba de, ehón tiañ foicá di feçáibolla rasta nái. Honó surot nái. Bolke zodi era asé de, ítara zodi kessú bari sári de, dóile manúic basibar surot asé. Warna de no dekíra. Era asé de, ítara kessú goríle surot asé de. Ar ólo dala sada hano zar, keéngorí goríba, ki gorí goríba, hoçé goríba, hon halotot goríba. Tokolifot así, perecanit así, cis sin loiyóre. Koum endilla ken gafelot mazé ar zonor uore acá gorí boi táke buliyóre, gura zattiya. Yián boro afsosor hotá. Bekkín ekzonor handor uore tuli diyóre boi tákon. Honó uggúa online or system nai de. Europe, America hátgana loror soror de manúic ziín ledher fedher dekór, híin te hotá tamauza ói giyói de, manúic hín bátto ói giyói de. Ze dhake besara ókkol rizikor talacor mazé ze dhake taríkka zar, ze zeén hoó, kessú thiañ diyum, ikká yián gorí di faribi né, interview uggúa di faribi né, gonthá dóra etokkón táki eçe time or kimot beci. 15 minit hoiyum, toré 15 minitor thiañ foóñsibó goi. 1 gonthá hoiyum, 1 gonthár thiañ toré foóñsibó goi. Bas, eçe beci time or kimot. Zetón hoibi etón mana nai. Te ezzonor cómoi ezzone eçe, íte eçe héton háito no de. Te hoilé besara ókkol mojbur or mazé beggún de asé, ham no goillé soli no fare, solor keéngorí yó fusár goré. Te étalla no fare héçe. Mojbur or mazé. Tuáñra tañra de baáre, Europor baáre zará asó, hísab sára decót, kessú de gorí faittá. Dil, dil nai. Zaré hoiyé dil, yián nai de. Bas añára ummitor uore basir de. Ummitor uore beggún baser, añára ekka dhabol. Hondilla, uitará dec azad goillé zaiyum, ab zodi tará dec azad gorí no fare, tóile tarare ekka ekka sáñt maát dito saiyé de, hotábattára hoito saiyé de, hítarare zorai diyum. Sai hoikká gorí fare, ítar nizam mai tak. Dóro gorí, ibá dói tak, ibá hunikiyoré no dis. Tui hamaiyós, tui há. Ó insán, duniyait asé de hín bekkún. Rizik honnín hoi faro né? Tuáñr bátor talot asé de yían tuáñr rizik. Tuáñr átor muçót asé de hín tuáñr rizik. Tuáñrttu ekkán 10 tala gór asé, yían tuáñr rizik noó. Yían hái no faribá tuñí, mori zaiba goi de. Umor fura no goi de. Yían tuáñr rizik noó. Allah bekkúnore basai rakók. Duk lage, héne hoi diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.